Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê davêjin li ser çîroka keçek yan xortek yên me yên ku li derve dijîn û li çîrokên wan yên serkeftinê yên kar, xebat û çîrokên behremendiyên wan em guhdar dikin. Îro jî em ê rohniyê bavêjin li ser çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê Fatma Zehra Xoja. Ji xwe li Elmanyayê xwendina endezyariya kîmyayê dixwînin ha sala sisiyayê. Fatma wek yek ji sê kesan hate pejirandin bo minhak ji aliyê zanîngeha wê bo ku here zanîngeheke Ferensî. Di derbarê çîroka wê, xwendina wê û serkeftina wê niha Fatma bi riya telîfonê niha bi me re yî. Dem baş Fatma. Dem baş, roj baş ji her kesek re. Gelek spas. Roj baş ji bo te û tevlîbûna te Fatma ta ku em behsa çîroka xwendina te bikin û serkeftina te ji xwe weke min hejî. Lê destpêkê berî em behsa van xalan bikin ka em û xelk hinekî bi kurtî te nas bikin gelo Fatma kî ye, ji kêjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê ji kengî tê li Elmanyayê dijî? Navê min Fatima Zara Exûja. Ez 25 salê me, ji Efrînê me, gundê Eşûnê. Û ez jî êdî Udu Mubarek Încazat Însaniye li Kurdiyê me. Ê Kurd di Rojava Kurdistan dam dike û direkî mubarat însaniye wek tewzî selat xizaiye û icra ameliyat cîrahiyê lil muhtacîn û dam el etfal bi şîr û kinc. Baş e. Baş e niha Fatma em behsa destpêka te bikin dema ku tu giha Elmanya jê Rojava ber bi Elmanya ew civaka nû, ziman û çanda nû çawa bû ji te re xweş bû, zehmet bû yan na? Ez min 2005 ez gihtim Elmanya. Belê. ووقت زكشت درست اللغات بلغات كر طبعا بداية طبعا زور بي لأن لغاتي عجال وأز ألماني كوك من زوني بي وإشمي تشكي زور بي بس الحمد لله خوش ما أقلمي صار في جوي وصار في حياتي من عجال ومخندوني من مخندوني منكي تمام كر الحمد لله. Baş e. Niha em nas bikin Fatma. Tu çawa derbasî xwendina hendesa kîmyayî bû, endezyariya kîmyayî? Çima tu xwest tu derbasî vî mejalê han bibî belkî zehmetiyên wê jî henin? Seraheten em min wextê ez hin mektebê bî îhtîmamê min li ser kîmya pir hebî û ez tim xwestim fehm kim kîmya çi ye û şû hinên kîf mumkin تصير هاي التفاعلات وكيف ممكن نحول هالتفاعلات لشيء مفيد بهالحياة وإيش ما ez xwestim vê mejalê bixwînim. Aha, niha dema ku tu li welêt bû te tiştekî dixwend Fatma? Tu kanî îadek îade bikî? Belê, dema ku tu li Efrînê bû, tu li Rojava bû, te tu xwendinek din kiriya? Li Efrînê Rojava erê ez ez xwendim wir heta sefî şeşê. Belê belê, aha baş e. Û piştî vê em çûn Tirkiyê em wir xwestin xwendê me temam kin bes me'elesef çênebî wî îşmê em hatin Elmanya me'nê xwendin. Belê, niha xwendina endezyariya kîmyayê çend sal in, çawa dihat pijrandin? Gelo ji bo ku kesekî bixwaze vê xwendinê bixwîne li wir, divê şert û merc hebin li ba te peyda bin ta ku tu bê pijrandin, çi bûn ew şert û merc? Hendese kîmya li vir heta sê sal çar sal teqrîben e muddetî ginde. Heta me ro yanî bekalorya xalos ke şurutî gindi bekalorya gerek hebe. Ew ceme li vir Elmanya tiştek navî gindi Ausbildung heye. Gerek jî me ro Ausbildung li mecelê kîmya xalos ke heta konê camia bixwînê hendesî kîmya. Belê. Niha dihat pijandin zimanê xwendinê çi ziman e? Elmanî yan îngilîzî ye? Tanî ziman ku çar sal in. Di van çar salan de hûn çi beşên xwendinê yên girêdayî endezyariya kîmyayê hûn dibin Fatma? Em zimanê bi elmanî dixwînin teban. Û vê sê sal çar sal em ser. Yani أول سنة ونص جي سر كيمياء ورياضيات مش جرك أساسيات جامعة اللي تشي كيمياء ورياضيات بالهابة وما بي طبعا. Belê. وبشتي في بشتي تقريبا سولك نيف جامعة تخصص تبي. Aha. Baş e. Em behsa texasusa te bikin. Kîjan texasus te pijandî yan tu derbasî wê bûyî Fatma ji ji endezyariya kîmyayê? تخصصي من كيمياء صناعية. تركيزي ما بيرسل التفاعلات الكيميائية في الصناعة. في التشغيل وتصميم المصانع وتحسين العمليات لإنتاج المواد بكفاءة وأمان جدا عالي. Belê, ev beşê em bêjin endezyariya dezgehên kîmyayî yan pêşesaziyên kîmyayî te anî ziman balê dikişîn yan guh didî çi aliyan ji endezyariya kîmyayê. Niha zehmetiyên ev beşê ku tu dixwîni Fatma çi zehmetiyên wê henên te çawa karîbû van hersî salan derbas bike? زحمات هابي طبعا لأنه أولا از الفير بتهاسولما أسكنم ألماني دانكم طبعا أكيد. بس هين زحمات هاي يعني تشتك هان المارونو كوني فاهمكي از تمتبم إصرار وعدم الاستسلام. فيانا اگر ما بشتك تخوزي جراك بخينة وجراك إصرار كنت جم كنت هابي حتى كوني في مجاله خالص Belê, mejalekî pir zehmet e, rastî ji ber gelek em bêjin aliyên xwendinê tê diheyî Fatma. Em bêjin kîmya ji alîkî, fîzîk ji alîkî, matematîk ji alîkî, gelek şêweyên wê henin. Lê niha ka em behsa minha ku yan dana ku zanîngeh date te ku yek ji sê xwendekaran hate pijandin ji bo çûyîneke ji bo zanîngeheke Frensî. Em û xelk nas bikin di derbarê vê minhê çawa hat dan ji bo te û behsa ew gera xwe li wê minhê bawer me heftiyek dirêj kir. الحمد لله التصميم دستي فترة من الحج كان الجامعة من جامعة من حاج صالك المنحة المادية وعدد الطلاب متقادمين وفقط عدد جدا محدود بيطلع لهم هالكراسي. وإي ظنن يعني إي بردخينن وإي عطوين مشوار بالجامعة كونن في من حاجة يبان. والحمد لله التسليم كانت ومتشيزة فرنسا. مديت المنحة تقريبا حفوكبي صار مشروعك مال وشغلون انه في مشروع بفصل الغازات باستخدام عملية الامتصاص. بلي. يعني كان عندنا غاز واستخدمنا سائل لامتصاص المكونات اللي موجودة بقلب هذا الغاز. بلي. وطبعا مسار تحليل العوامل مع شغلهم درجة الحرارة الضغط ومعدل التدفق. باشا إنها فاطمة li rex vê xwendinê bawerim karekî te heye ew jî girêdayî xwendina te yê lê beşekî din ne nêzî pisporiya te ye em wê jî nas bikin ji te. gelek fehm nakim. Belê niha tu karekî jî dike li gel xwendinê em behsa karê te bikin bawerêm kîmyaya girêdayî rengayê li gorî min te şopand. Çi karê li kîjan kampanyayê tu kar dike ji kengî li rex xwendinê te dest bi kar kirî jî؟ أري راسته الحمد لله از بني جامعة جست شاغلم وكي موجود تخصصي من كيمياء صناعية. بلي. بس از خواستم جي بكيمياء الألوان جي بشاغلم لأنه از خواستم خبرة جا من هذا. بلي. كي مجال بالصناعة الألوان وجماجي في الجامعة جماجي تدريب مهني هانا. وأنا فرجي الحمد لله تدريب مهني جيدكن عدة مجالات يعني واك الطاقة ما فيك ما الفرجي روكي واكي كريمات كوسميتيك جي متشيك. Yanî elhemdullah pir girîng e û pir baş. Baş e. Niha rahênkirina we ev xalek girîng rastî tedrîba mîhenî di dema xwendinê de çawa ev zanîngeh xwendekaran em bêjin alîkariya wan dike ta ku ji vê xwendina han têk bigihê. Ji ber gelek girêdayî mijarên emelî henin, mijarên pratîkî henin ta ku fêm bikin em bêjin ew tefeûlat çawa çêdibin, ev madde, ev em bêjin bûjen yan heybera xav çawa wê bibe alavek yan em bêjin berhemek ji bo bikaranînê. Çawa hûn têne tedrîbkirin ji bo bêhtir hûn ji xwendina xwe têbigihên Fatma? Li zanîngehê. Pirsî te çima em vê praktîkom praktîkî û em vê tiştek çêdikin? Belê. Erê. Elo Cemal Elmanya teban gerek barê em bişaxilin cema xibrekî mezin hebe. Belê. Û li vir Cemal camia teorî ne bes e. Gerek em bişixulin, gerek praktîkom em çêkin û praktîkoma yanî elhemdulillah her faslek ji me du praktîkom heta çor hene û em çêdikin û gerek jî yanî em bineçhin. Eger me neçhî di praktîkom jî em nikonin bixwînin lê em cem'ê me temam bikin. Belê. Hûn bi şêweyekî pratîkî kar dikin li wan em bêjin taqîgehan yan mexberan ta ku hûn bêhtir ji xwendina xwe fêm bikin û têbigihên û hewl bidin di dema bê di pêş bixin em bêjin çi alavên heyî yan çi alavên nû hûn çê bikin. Niha Fatma ev xwendina han wekî derfetên kar ji bo pêşerojê Çi derfetên kar peyda dike ji bo xwendekarê vê xwendina han? Pirsî te min fehm nakir qisê min Mecalatê mecalatê kar derfetên kar piştî ev xwendekar xwendina xwe xilas ke çi mecalatê kar li ji bo wî heye? Piştî mero xelas kir mero konê jî magister jî çêke ew doktora. Taban û ava pir muhim e came û ew mero konê yanî her bişoxilê û dikonê her der bişoxilê. Mero konê dibî e bişoxilê, bi taqa bişoxilê, bi sinaat el edwî, bil exzî, bil elwan yanî mecal pir mezin û behrik. Niha tu dixwazî piştî tu xilas ke kîjan mejalî tu derbas bibî yan herî tê? Piştî ez bakaloryas min xelas kim, ez min xelas kir ez pir dixwazim jî magister temam bikim teban inşaallah û ez dixwazim jî bişoxlim ke muhendisê kimyaiyê daxil şirkê sinaiyê bi fi sinaa wal masani. Pir baş e. Niha Fatma ji destpêka ku tu çû Elmanyayê ta niha tu rastî çi zehmetiyan hat weke em bêjin kesekî revend, kesekî penaber li wê li wî welatê han dijî her wiha jî di xwendinê de jî bi giştî tu rastî çi zehmetiyan hat tu çawa karîbû wan zehmetiyan derbas bike gelo çi alîkariya te kir? Kerem bike. زحمات لغات بي طبعا لأنه لغات عجار وما تشتك نظامي بي ما لغات ما خوند تشكي زور بي يعني بالبداية وكيم قلت زور بي بس أم يعني ما في شيء سهل تشتكي لك كوك تنايا مارو جاراك بخوینێ بعلمێ ضرب هاري سافي حتى كوني مارو تشتك تشيكي Belê. Pir baş. Niha çi şîretên te ji bo ew kesên ku bixwazin yan dixwazin dilê wan hey derbasî endezyariya kîmyayî bibin? Çi şîretan ji wan dibêjî berî ku derbasî wê xwendinê bibin? Ez dibim gerek cenginde buniyê عالية الرياضيات والكيمياء هذه مستوى لغات جي پر gerek يعني مستوى بنتي اللغة gerek رند ببه واستسلم نوكين أري هندسة الكيمياء زورة أظنم شاتنا بس محاولات از تم gerek تم محاولات محاولاتك واستسلم نوكين. Ya giring ev e. Baş e niha wekî xwendekarekî serkeftî divê xwendina han Fatma divê serkeftina xwe diyarî kê dike? Ez pir. Bavkê min û dêkê min spas dikim لأنه vê bavkê min û dêkê min li ku vir min negişt. Belê slavê كان الداعم الأول لإلي دائما و tim rêk piş min kir û herdek birakên min jî ez pir spas dikim. Belê. Baş e projeyên te di dema bê tu dixwaz tişkî din bike di bala te de yî yan ta di xwendinê bi dawî bike? Spas ji we re jî dikim û ji qenetî Rûdaw jî dikim. Belê. Û pir tiştek muhim ez dixwazim bibim em ke keçik û xort û kurd gerek em tim xwe de'm kin û teşcî kin heta em hedefê xwe gihînin û navê Kurdistan jî bilind bikin. Gerek em xwe. Serkeftin jî bê ji her kesekî kurd di vê zirûfî pîz ser musteqbelî gindî şixulan û spas. Gelek spas ji bo te û gerek merov xwe dam bike. Spas ji bo te û herdem tu serkeftî bî xwendekara Kurd ya serkeftî Fatma Zehra Xoja bi riya telefonê tu bi me re bû. Spas ji bo te.